Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti paga managpailinga di tinagan a Kelly, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak a single mom. Iti panaglabas dagiti tawan na amamok ni Brent. Ti lalaki anang ikari at tumakder kas ama ti anak ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Kelly dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kele, anak ko. Apay, awan ka di pa'y tipanggap mo ang mga klunkin ni Brent. Nabayagan nga agdat-daton kan ka. Nanang. No para kanyak, awan ti makunakin ni Brent, gaputan na singpet. Kan maysa, maaklon na kaspod no nga anak na, jay anak mo. Saan ka mutkat alapdan, anak ko? Gaputaad da pa nagtalag ko kin ni Brent. Di kay madanagan, nanang. Dumtang tulat na day taagundaway. Saan pa'y nga ita? Gaputa kayat ko pa'y nga amuan ti husto, kanpod no nga ugali ni Brent. Sabagay, addaken ka day ta, anak ko. Adda amin ken ka apangedan. Agyaman ak unay ha. Intulod nak aging ka dito'y balay. Naawan ka ng sukon kanyak. Adak pa lang iti opisina nga agur-uray iti panagsardang titudo. Awan na nyaman na, Kelly. Si kakit dimet. Awan ti rumba nga pagyamanam. Nang runa no aklunen nakon. Sika talaga. Pudno ti bagbagak. Isu ano aklunen nakto, tunggalag tudo, siyak ti linong mo. Numawaw ka, siyak ti danong mo. Naglinget ka, siyak ti panyom. Maray awa ka talaga kan ka. Ala, agawid ka, tani, rabiin. Sigurado nga agur-uray ni nanang mo. Ha? Hawan nga pwesto. Alang arod, inakon, tapno makainan na kamatan. O sige, aganad ka ijidalan mo ha. Kokoy anak, agawid na ni Tito Brent mo. Agbabay kan. Bye-bye, Daddy Brent! Ha? Bye-bye, anak ko. Inakon. Bye-bye, Kelly. Apa niya inawagam ni Brent iti daddy? Nakababain anak ko. Sana nakababay, nanang. Gaputay sumutin suro na kanyak, hindi na pan kami nagayayam. Ha? Kanwaysa, isuti kayat kung agbalin a daddy, gaputa na singput unay kanyak. Anya? Sana kas itipod no nga amak. Aging gaita, tsak pa'y nakit-kita. Imbag pa'y ani Daddy Brent. Kanayon nakamalaglagip. Tunggal umay diti balay, agda pa sarabo na kanyak. Agyaman ako na, Kelly. Inaklon nakmatlaengan. Dahito iti gundaway anabayag nga inururay ko. Ay ayatan ka mat, Brent. Nakita ka nariknak ti kinapudnom kanyak. Sapay ko ma, tasanak tong agbabawi iti panangaklon ko kan ka. Ikarik, jak tupulos ipalakam kan kati saam. Analak amam iti napalabas. Ayaten, kan aywanan kayo iti anak mo. Agyaman ak no kasta. Sapay ko mata saan kantong agbaliyo. Awan to ti agbaliw kanyak. Noan niya ti ugalik manipod nagamamuta. Isulat taging gatinggana. Agyaman ak, Brent. Anya? Inaklon mo ni Brent? One friend, do alawas ang tinapalabas. Ay na, maragsakan ak unay iti daytang impadamag mo, Kelly. Ni Brent at talaga ti kayat mi aparakan ka. Ha? Pudno ti bagbagag, friend. Gaputaan mo mi adi nakakabailan asak tanday jay. Sapay la kumangarod takasta, Freda. Wen,
Awan pagdanagam kan kwa na. Tanabayagan nga amok tay jay. Kat, agkalaysa kayo kuman friend. Nanang, panggapmin ka ni Brent ti agkalaysa. Kasta ka di anak ko. Ay na, maragsakan ak iti da ita nga imbagam. Wan nanang, iti kasta, makasimpa kami matan. Husto ka anak ko. Kan maysa, tapno agsardengan dagiti taptao asumanaw. Ay kat, amo ka din dagiti naganak ni Brent day taaplano yaw. Wan nanang, umay da kano inton umay alawas. Tapno agsasarita kayo, may papan iti panagkalay sami. Kasta ka di anak ko. Ay, naskan nga rod nga agdalusak dito'y balay. Kababain ka da ko ada. Kelly, Brent, anak ko. Anya ti plano yo itatanalpasan ti kalay sayo. Nanang, nagsaritaan mi kini Kelly. Ejay kumabalay ti pagnaidan mi. Ha? Wan nanang, ngam di kay madanagan. Kanayon kami nga umay sumarungkar dito'y balay. Sige, no dayta ti plano yo. Mayatak iti dayta. Iti kasta, masursuro yu ti agbiag ada kayo laeng. Kasayaatan dayta plano yu anak ko. Sana bali kanyak tanapigsaak pa'y mag... Agyaman ak una iti pan nakaawat yon, nanang. Awan anyaman na anak ko. Tinapatag kat ti pagsayaatan ti pamilya abuklan nyo, ti pampanunutan nyo. Oh, apay akasta ti langam. Ada ka di parikot mo? Naikatak iti trabaho. Anya? Naikat ka iti trabaho ko nam? Imbagak lang arudan na naikatak. Ngam damagang manen. Tulang ka kadi, tapno saan mo anangag. Ha? Ha? Apay bugbog kawan niya magkantina. Pumanaw ka dito si ka nga ubing. No di mo kayat asikat ti pangidas alak iti pungtot ko. Sika kumapay lang ti makaamo ka ni Kokoy. Kabayatan nga awan pa'y trabaho. Wen, Ay, wan gayam. Saan pa'y anangan? Si kanton di makaamo amang pakankan kwa na inton mabisin. anyamatan. Pakanam kumamot sang paya pumanaw ka. Isuntumanan na trabaho dahil agluto iti kayat na asidan. Sapay nakapilpili iti masida. Ha? Iso abagaam di anak mo Ibagam asaan nga agpili-pili iti sida. No natangken ti ulo na, ijay laangan ayan ni Lola na ti pagnaadan na. Anya? Ni, apay mo ta nakasta ti bagbagam. Awan mo't basol na kan ka Awanan ti adupay asaw. Numapan ka agtrabaho, ingkan. Sao ka la asaw. Parikot ko ti asawak, friend. Jack amo na anya ti aramidak. Apay nga ta akas jay matan ni Brent. Saan matasigot akas jay ti ugalin Kanayon anapudot ti ulo na. Kanayon ang amarabyan ng agawid. Awan mo trabaho na. Diyak ka mo no sa dino ti papapanan na. Kasta ka di? Kasaritam ana imbag Kasano akasarita? Kat kanayon mat ngagong ungat. Amangan mat no adda parikot na. Adi na lang maibagakan ka. Iso akas jay. Sapay la kumarod ta kasta. Mariribu ka na ka talaga. Gapu iti kala at apanagbaliw na. Anya, pudno ka diday ta nga ibagbagam, Rudy. Wen Kelly. Saan ko nga ibagakan ka na ito nawan kinapudno na. Masyanak lang amin kan ka. Awan amo mitar aramida ni Brent. Isumat lagayam akanayon arumwar. Nga uray awan matrabaho na. Kanayon pa'y amarabyan. Pasensya ka na. Amok anak lahat ka. Ang kasayatan umamam. Agyaman na, Rudy. Huwag ngayam. Ada send ko yung messenger mo. Litrato ni Brent kan ti babae na. Iti kasta, ada pa managnak mo nung bilang. Kasta ka di. Sige,
takitaag to, Rudy. Tsaka mo nanang, noan niya ti aramidag ita. Ay, una yun day nga asawam. Awan lang nga rudan trabaho na. Maaramid na pa ilatag babae. Nanang, Kasaritam ni Brent, anak ko. No kabaalan nyo pa nga ornusan day ta aparikot yo. Ornusan nyo. Kas inam, jak kayat nga agsina kayo gapulaang iti day ta nga inaramid na. nanang, Saan ati panagsina ti agasawa ti solusyon iti problema. Laglagi pumday ta, anak ko. Awan bibiyang mo, no adda babae, Kelly. anya, asawa na, iso apakibiyangak ti aramidam. Kanayon ka abisi iti trabahom. Awan oras mo para kanyak. Tunggal sumangpet ka iti malam, ti anak mo ti as-asikaswam. Saan asyak nga asawam? Iso adinak mapabasol, nunang sapulak iti sabali a babae, nga adda panawon na kanyak. Day talaang ti rason mo, tapno agaramid ka iti saan anasayaat. Brent, nagrabaw arason day ta. Sakbay ang nagasawa ta. Namin ano adaras adinamag ko no maaklon mo nga adan anak ko. Ngam ita, ultimo pa na nga sikasok kan ko na. Adda maibagam. Pasensya kan, ngam idilaang dayjay, saan itan? Anya? Oh, apay ngagsangsangit ka dito silid mo. Ada ka din nasakit, anak? Nanang, Apay, ibagam. ni tatang ngamin. Ibagbagak na ito nga mabisinak. Imbagak nga ilutuan na iti sida. Kat kasta unay tiungit na kanyak. Insuyat na pa kanyak di napudot asabaw. Kanayon na nga ramidan tikas dyan. Ngamita lang ay pudno kada kayo. Anya? Nakuna nakapilpili ka na iti sida. Kinakuna na pa asan ka nung nga isutipod nung amak. Tapno ba unak nga agluto iti sida Nanang, kahit kung tagsubli dyan ni Lola, nagbali mo tanti ugali ni tatang. Sana nakas iti sigod. Anak, Di lang amin amo tunggal mapan kag trabaho. Kat umay dito di babae nga agnagan iti kaarol. Iswa ka na yun nakaparwaro ni tatang. anya? Apay anaaramid mo ti kasto iti anak ko, ha? Ulbod ta anak mo. Awan ti inaramid ko asaan anasayaat kan kuana. Awanan ka iti bain! Awan karbangam apagaramidan ti anak ko iti saan anasayaat. Impagarup ko no nasayaat ka kankwana, ngam saan mo't gayam. Kelly, No ti panagbabaim, ti pan nakirelasyon mo iti day a Carol. Maaklon ko, gaputan na bayagan ngayon sa ganak ti bagik iti day ta mapasamak. Ngam no ti may papanan iti anak ko. Day tatijak pulos maaklon, Brent. Napatpatag nga amang ti anak ko ngam sika nga asawak. ha? Iso ano kas tamat lang ti mapaspasamak. Nasaysayat lang no pumanaw kami ditoy. Makaamukan iti biyag mo. Kelly, pangaasim ko ma. Pagsaritaan ta dayto di na ko mapanawan. Kas iti nakunakon, makaamukan iti biyag mo. No agtalinaad kami pa dito ang mga noan niya pa iti maaramid mo iti anak ko tunggal awanak. Ha? Namin pinsan anak po kaw ti panagtalagkukan ka. Gapo iti naramid mo iti anak ko. Sige, agdan na kayon iti dayja Carol. Total, inaramid mo mutan. Ituloy mo no iso ti pakaragsakam. Basta da kami, pumanaw kami nga gina. Kelly, Kat pangasim tadi ka nagpakpakita pa ikada kami. Sapay kumataday tuyan ti maudi pa nagsarita ta. Agbyag kami nga uray awan ka. pimanaw kami nga rod iti den na ni Brent, Mr. Lonely. Nagawid kami iti balay ti inak, kat intuloy ko lata tinagtrabaho para iti anak ko. Iti sana nagbayag, nadamag ko ang nagdanan da Brent kan ti babae na.
Nasakit para kanyak. Ngem ti anak ko ti kang runaan a pinanunot ko. Tuy pagayam mo, Kelly. Agyaman ak pagayam Kelly iti daytoy apakasaritaam. Husto ka iti nagbalin a desisyon mo. Taawan sa bali akapatgankan ka no di ti anak mo. No pay kasta, sapay kumata makaamiris met kat agbalbaliwan ni Brent. Tapno subyan na kayo a pamilyanan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Kelly, adinan inlanad ti address na. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutaso. Computer recording technician, Joffer Basit. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.